Arakan state or bútore ze Mog bagi yún asé, Mog bagi inún de asé Israel ottún aró hom zalem no. Kiyólla Arakan raijjo Buzang cóor or mazé zenún niki aam pablik Rohingyar gór bari ókkol asé, iín Mog bagi ókkole zalai di féler, ar de asé Rohingya aam pablik ókkolore kiyólla guli mari cóhid gorí féler. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó zati bái boináin? Acá gorí onora fottí bála asó. Alhamdulillah, mui bála asóm onorar dua borote. Aijja onorar muntu Arakan state or bútore Mog bagi ókkole Rohingya musolman ókkolor gór bari ókkol zalai di féler de, ar aam pablik Rohingya ókkolore nicána gorí mari féler de, iínor hóbor loi de, ar ARSA ar Mog bagi iínor dormiyanor mazé mundú uttore lorai solle de, iínor hóbor loi, ar Arakan state or bútore faní ban óiyore manúic ókkol luksán óiye de, iínor hóbor loi de, ar ARSU zibá niki Rohingya Solidarity Organization asé, ibá loi Mog bagi loi Gudura bazaror mazé mundú uttore lorai solle de, ibár hóbor loi, ar de asé Bangladecor Moheng camp or mazé manúic de asé sórar mazé gas dile héçe fuain ókkol faní bam óiye de, héçe faní hái mori giyé de, iínor hóbor loire házir óiyum. Hás gorí aijja din tarík óilde 5 tarík, 6 mac, 2025. Acá gorí fottí zone hóborore tán tán gorí cúru tóti céc foijjonto saibá buli acá gorí. Tóile añára sai Arakan state or bútore Mog bagi zenún asé, enúne din foddin Rohingya musolman ókkolor gór bari ókkol fura di féler, ar lutfat gorí féler. Héndilla Buzang cóor or mazé tinnó Rohingya musolmanor maiyafuain morotfuain, duwá maiyafua uggúa morotfuare guli mariyóre mari félai de Mog bagi ókkole, yián hóbor faa giyé. Yar fore zenún niki hás gorí añára Rohingya koumor begairot báiyain ókkol asé, ítara aijjó foijjonto Mog bagi ókkolore sáñte diyó dahá zar. Yar fore aró duniyar loi dialogue goríyore Mog bagi ókkole héndilla Amerikar force ókkol aniyóre héndilla Arakan state or mazé tará Amerikar force loi tará loi miliyóre táibo de, ar de asé Bormar hókumot loi lorai goríbo de, héndilla ekkán symptom ókkol dahá zar. Yar fore zendilla niki mundúr uttore Kiyacil Hali asé, héndilla mundúr uttore zendilla niki Balukhali hoó, héndilla ar de asé mundúr uttore héndilla zendilla niki Gudura bazar hoó, héndilla tinnán sairgán zagar mazé ARSA loi de Mog bagi loi lorai solle hoó de, héndilla hóbor faa giyé. Ar hottú mani Mog bagi side ottu hozon mara giyé, hozon gáil óiye hoó de, yián aijjó detail or sáte uçí no óiye. Ar de asé Rohingya ziín niki freedom fighter asé, ítarar torfóttu hozon luksán óiye, hozon de asé cóhid óiye, héndilla asé aijjó uçí no óiye. Muntu gáibo buli acá de ummid gorír. Yar fore zibá niki Rohingyar furana tonzim, Rohingya Solidarity Organization, ARSU asé, íbar torfóttu yó de asé post ókkol goijjé, dahá zar zendilla niki Gudura bazar hoó, mundú uttore Kuansibong hoó de héçe, héçe de asé Mog bagi ókkol loire zibá niki Rohingya Solidarity Organization asé, íbar loi lorai solle hoó de héndilla kessú hóbor faa giyé. Yar fore zendilla niki Aikya hoó mazé faní uçíyore becá becí maincór gór bari ókkol luksán óiye hoó de fúna giyé, ar de asé 10 zonor uore manúic ókkol mara giyé hoó de héndilla hóbor faa giyé. Yar fore zendilla niki Bangladecor Moheng camp asé, Moheng camp or mazé de asé zendilla niki Mosora sora asé, yiánor mazé uggúa fua de asé mora lac faiyé hoó de héndilla hóbor faa giyé. Ar fuabó de asé hoçiyar ne hoçiyar aijjó forisoi gorá no za, héndilla hóbor ókkol faa giyé. Acá gorír onora fottí zone hóbor uwá saiyóre onora kessú no kessú buzí faijjón buli acá de ummid rakír. Onorattu endilla interesting hóbor ókkol faite mone hoilé añára Rohingya Daily News channel ore subscribe goríban, ar de asé onora video uwá share goittó no fóraibán. Onoralla next hóbor or mazé update hóbor loi aizaibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.